Los materiales son blaze, mechero, cubo de lava, tronco de abeto, losa de piedra, muros de roca, bloque inferior, cubo de lava. Bueno, vamos a hacer un hoyo hacia abajo. Tiene que quedar así. Rompemos aquí. Ven acá. Bueno, perdóname por nada. Tenemos que poner aquí. Y quitar estos. Y así. Ponemos los muros de roca aquí. Esquina. Quedar así. Y así. Le ponemos un blaze. Le vamos a poner 3. Ponemos los troncos de abeto. Tiene que quedar así. Eso es todo por el video. Hasta un próximo video. Bye.